צייט מען דארף זיין עמוד א', ר' עמרם אמר, אפאר שורות פון אויבן, ר' עמרם אמר, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש שליחות מאן צו רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום. ירושלים עיר הקודש. so די גמרא גייט דא ברענגען נאך א תירוץ, אונז האבן געהאט א קשיא, רבי יוסי בן יאסי'ן, רבי יהודה הנחתום האבן געהאלטן אז איינמאל מ'האט שוין געמאכט די מען האט מקדש געווען די קמיצה, מען האט מקדש געווען די קומץ אין א כלי שרת, קען מען עס שוין מער נישט פיקסן, אויב עס איז געווען אויף א פסול'דיגע אופן, it's over, there's nothing you could do. נאר וואס דען? מען דארף עס צוריק לייגן, לייג עס צוריק אריין אין די כלי, מיט דעם וועט עס ווערן געפיקסט. אויב אזוי, פארוואס ווען מען האט נישט מקדש געווען, מען האט עס נישט מקדש געווען אין די כלי און ער לייגט עס אריין, ווערט עס געפיקסט, פארוואס זאל מען נישט זאגן די second דו לייגסט עס צוריק אין די כלי שרת, זאלסטו האבן א פראבלעם און ממילא זאלסטו נישט קענען פיקסן מער די קמיצה? so די ערשטע תירוץ האט מען געזאגט אז מ'קען נישט מקדש זיין נאר מיט א כוונה, נאר מיט נאר בדעת. אין other words א כלי שרת איז נישט מקדש ווען מ'לייגט עפעס אריין אין דעם, נאר טאמער דו האסט אינזין ס'זאל ארבעטן ס'זאל מקודש ווערן. דא רעדט זיך אז ער האט עס אריינגעלייגט מיט א כוונה, אן א אן א כוונה עס מקדש צו זיין, ער האט סתם ער וויל עס צוריק לייגן און ממילא nothing happened קען די reset process ארבעטן. רב עמרם אמר, א צווייטע תירוץ, אין אמת אריין מיט א כלי שרת קען מקדש זיין אפילו שלא מדעת. אויב ער גייט עס צוריק לייגן די כלי שרת וואס די פון ווי די מנחה איז געקומען, עט עס ווערן מקודש און ממילא you're not gonna be able to fix it. נאר וואס דען כגון שהחזירו לביסה, ער האט עס אריינגעלייגט אין די כלי ווי מען מישט אויס די קרבן מנחות, גדישה that was full to the top above, אזוי ווי מיט א בארג above די rims פון די כלי. אויף אזא אופן די די קומץ וואס גייט אריין צווישן די ווענט פון די כלי, nothing happened, ס'געשען ס'גייט אריין אינעווייניג inside ממילא פאר דעם איז די כלי נישט מקדש, די ווענט פון די כלי זענען מקדש אבער דא אז ס'איז אויבן, nothing happened. פרעגט די גמרא, ומקמץ היכי קמיץ, וויאזוי גייט איר יעצט קענען מאכן די, אויב ס'רעדט זיך אויף overflowing כלי, וויאזוי נעמט ארויס די קמיצה, ער גייט עס יעצט איבערטוהן, ס'פעלט דאך די קמיצה, so ער גייט יעצט ארויסנעמען נאכאמאל, ס'גייט זיין, ס'דארף זיין מיט א כלי, די מנחה דארף ארויסקומען פון א כלי שרת, און ס'הייסט נאר די כלי שרת פון די זאכן וואס ליגן אין די ווענט, if it's overflowing פון ווי נעמט ער די קמיצה, לכאורה נעמט ער עס פון on top, עס וועט נישט זיין אז ס'נישט יוצא זיין ווייל ס'מוז קומען פון inside די כלי, זאגט מיר אלא נאר וואס דען, כגון אז כשהחזירו לביסה טפיפה, it was above higher the rim אביסל אבער נישט צופיל, it was like floating, מלא על גדותיו אבער נישט א בארג on top, אזוי ווי אסאך מאל ווען מען מאכט קידוש, יא די וויין קען זיין above the rim פון די פון די פון די בעכער אבער נישט צופיל העכער ס'רינט נישט איבער, ס'איז די זעלבע זאך ס'איז געווען אביסעלע העכער אבער נישט צופיל, so ווען ער מאכט די קמיצה גייט עס זיין אין די כלי פארדעם וועט עס זיין א גוטע קמיצה, so דו מאכסט די קמיצה פון די ביסע ווען ס'איז over just about over overflowing ווערט עס טאקע פון צווישן די ווענט און ס'איז כשר, אבער ווען דו לייגסט די קומץ אריין אינעווייניג ווען ס'איז טפיפה סאך מער, בלייבט עס נישט, איז עס העכער פון די ווענט, אויב אזוי גייט עס נישט ווערן הייליג. פרעגט די גמרא וכיוון דקמץ ליה, איינמאל ער מאכט די קמיצה עביד ליה גומא מאכט ער דארטן א לאך. so כי מהדר ווען ער לייגט עס צוריק לגויה דמנא קא מהדר ליה, לייגט עס אריין צוריק צווישן די ווענט, ער האט איינמאל גענומען קמיצה, דער איז א ditch, ער לייגט צוריק די קמיצה, איז עס צוריק אריין אינעווייניג, אויב אזוי וואלט עס געדארפט זיין הייליג וואלט עס געדארפט זיין פסול, זאגט די גמרא מכי מהדר ליה, מנח ליה אדפנא דמנא, ווען ער לייגט עס צוריק, אין other words ער האט געטון די wrong מהלך, יעצט לייגט ער עס צוריק אין די כלי, לייגט ער עס אויף די זייט, און מילא it's above the line און ס'גייט נישט ווערן הייליג, און מנייד ליה וטפיל ממילא, ער שאקלט אביסל די כלי, ער שאקלט עס הין און צוריק, און אזוי רינט עס צוריק אלעס גייט אריין צוריק אין פלאץ אריין, די לאך ווערט אנגעפילט. דנעשה כמי שהחזירו הקוף, since it was a indirect return, איז אזוי ווי א monkey האט עס געטון, נישט א מענטש, און ממילא ווען איך זאג א כלי שרת איז מקדש אפילו שלא מדעת, דאס איז ווען די מענטש לייגט עס physically אריין אינעווייניג, ער האט אינזין עס זאל נישט מקדש זיין, זאגט מען too bad ס'איז מקדש אפילו שלא מדעת, אבער ווען טוט עס עס אויף אזא אופן, די לייגסט עס אויף די זייט, די שאקלסט די כלי און by default פאלט עס אריין, דאס איז אזוי ווי א monkey האט עס געטון and it has no effect. קומט אויס ער האט עס געלייגט אויף די זייט, נישט אין די ווענט פון די כלי, ווייל טאמער וואלט עס געלייגט אין די ווענט פון די כלי וואלט עס מקודש געווארן, ס'וואלט געווארן פסול. אויך ער לייגט עס נישט דארטן אויף די זייט, ווייל טאמער יא קען ער נישט נעמען פון דארטן, ווייל ס'דארף זיין, קען נישט נעמען נאכדעם די קמיצה ווייל ס'דארף זיין אין די כלי. פארדעם שאקל לייגט עס אויף די זייט און ער שאקלט די כלי ביז די לאך ווערט אנגעפילט, ס'ווערט נאכנישט מקודש, ס'פאלט אויפן פלאץ, similar, think about די toy וואס די קינדער שפילן זיך ווען מ'דרייט די toy, כ'דענק נישט ווי ס'האט געהייסן, די brain maze, אזעלכע סארט זאכן, אדער אנדערע אפילו די עלטערע toys ווי ס'דא א לאך און מ'דרייט עס און מ'דרייט עס ביז די ball פאלט אריין אין די לאך. די זעלבע זאך די כלי דא, מ'דרייט עס און מ'דרייט עס ביז אלעס פאלט צוריק אריין אין פלאץ און נאכדעם קען מען איבערמאכן די קמיצה און די מעיל איז נישט געווארן פסול. אמר ליה רבי ירמי' לרבי זירא, ולא מען כאפט לכאורה אסאך א פשוט'ע מהלך, זאל רבי יוסי בן יאסין רבי יהודה הנחתום איינזעצן כגון שהחזירו לכלי המונח על גבי קרקע, ער האט אריינגעלייגט צוריק די return איז געווען אויף א כלי וואס ליגט אויף די floor, ס'איז נישט א כהן האט עס געהאלטן, ס'ליגט אויף די ground, און ממילא since it's on the ground איז עס נישט מקדש. אויב אזוי, לכאורה דאס איז אזא פשוט'ע תירוץ. נאר וואס דען די reason פארוואס לכאורה גייסטו מיר זאגן מ'קען נישט רעדן אויף אזא אופן ער האט עס אריינגעלייגט אין א כלי אויף די floor, אלא שמע מינה אז קמצין מכלי שעל גבי קרקע אז אפילו ס'איז אויף די floor איז עס כאילו די כהן האלט עס, ממילא you're not accomplishing anything, so אפילו אויב דו גייסט צוריק לייגן די פסול'ע קומץ אריין אין די כלי גייסטו גארנישט solve ן דערמיט ווייל אפילו ס'איז אויף די floor איז עס גוט, לכאורה האסטו א ראיה אויף דא אז קמצין מכלי שעל גבי הכלי. אמר ליה האט רב זירא אים געענטפערט, קא נגעת בבעיא דאיבעיא לן, דו פרעגסט מיך יעצט א שאלה, we're going into a whole new situation, something that וואס אונז זעמיר שוין געווען busy א לאנגע צייט. די, וואס הייסט, אבימי תנא מנחות בי רב חסדא, אבימי האט פארגעלערנט מסכת מנחות אין בית מדרש פון רב חסדא. Now, ווען אונז זעהן מיר די statement, אבימי האט געלערנט אין בית מדרש פון רב חסדא, ווער איז געווען די רבי? לכאורה, רב חסדא איז געווען די רבי, right? אבימי האט געלערנט ביי רב חסדא, so די גמרא האקט אריין, ואבימי בי רב חסדא תנא, אבימי האט דאן געלערנט, אבימי איז געווען די תלמיד פון רב חסדא, והאמר רב חסדא, רב חסדא האט דאך דערציילט, קילפי טבא בלעי מיה אבימי, ס' sound ט אזוי ווי א statement וואס אסאך קינדער היינטיגע צייטן זאגן, אז אסאך פעטש האב איך געכאפט פון אבימי, so מ'צייכנט דא צו אויף די זייט אין די מסורת הש"ס, אז וואס מיינט דער קילפי? ס'מיינט א שבט א רוט שמכין בו בני אדם וראשו עב, א רוט וואס מ'שמייסט מענטשן און די עק איז זייער דיק, על כל פנים ער האט געכאפט אסאך מכות עלה דהא דשמעתא אויף די מימרא, וואס הייסט? ס'דא א מימרא אז בית דין גייט auction ען די נכסים פון א יתום כדי אפצוצאלן די loans וואס די טאטע איז שולדיג פאר אנדערע מענטשן, so קען מען נישט סתם מאכן כאפ לאפ ווייל מען האט מורא מען גייט נישט טון קיין ערליכע deals, we have to do the best, די בית דין איז די אפוטרופוס פאר די יתומים, so וואס גייט מען טון? מען דארף עס אויסרופן פאר א לענגערע צייט צו מאכן זיכער we're getting the best offer פאר די benefit פון די יתומים, so בא להכריז רצופין אויב ער רופט אויס יעדן טאג פון די וואך ווי לאנג דארף ער עס טון, in other words איין טאג נאכן צווייטן איז גענוג שלושים יום, 30 טעג, טאמער ס'איז נאר שני וחמישי איז שיתין יומי דארף זיין א total פון 60 טעג. So אבי מ'האט דא לכאורה פארענטפערט א סתירה, ס'דא א סתירה פון צוויי פסוקים פון ר' מאיר. איינס שטייט, ר' מאיר זאגט אז שמע יתומים, שמע יתומים מיינט די announcement אז מ'גייט auction ען די נכסים פון די יתומים, given your best offer איז 30 טעג. א צווייטע פלאץ שטייט אז ס'איז געווען 60 טעג. So אבי מ'ענטפערט, די ערשטע פסק רעדט זיך מ'רופט אויס יעדן טאג פון די וואך, ממילא איז גענוג 30 טעג. די צווייטע רעדט זיך מ'רופט אויס נאר מאנטאג און דאנערשטאג, דעמאלס איז די טעג וואס בית דין זיצט אין session, ממילא איז גענוג, דעמאלס דארף מען האבן 60 טעג. Now, טאמער מ'מאכט א חשבון פאר א second, מאנטאג און דאנערשטאג במשך 60 טעג איז נישט אזוי פיל, ס'איז נאר 18 מאל. ווייל לאמיר זאגן די ערשטע טאג וואס מ'ציילט איז אויף א מאנטאג. So, אין פיר גאנצע וואכן איז דא 28 days. So, יעדע מאנטאג און דאנערשטאג 28 days. צוויי חדשים איז 56 days. 28 times 2 איז 56. So, האסטו 16 מאנטאג און דאנערשטאגס, און די פיר אנדערע טעג וואס זענען נאך איבערגעבליבן א שני, א שלישי, רביעי און חמישי, נאך צוויי ימי הכרזה, האסטו א total אויף 60 טעג. So, אויב אזוי, היות ס'איז אויף די וויכטיגע טעג, איז גענוג די 18 מאנטאג און דאנערשטאגס, that's gonna be enough. על כל פנים, אבימי האט דא געלערנט א הלכה וואס וואס אן דעם וואלט ער עס פארגעסן. אזוי האט רב חסדא דארטן געשמועסט. So אבימי האט געלערנט פאר רב חסדא. זעהן מיר פון דעם רב חסדא איז געווען די תלמיד פון אבימי. So וויאזוי קען זיין אבימי האט געלערנט מסכת מנחות אין בית מדרש פון רב חסדא, אזוי ווי רב זירא דערציילט, דערציילן זיי אזוי ווי רב חסדא איז געווען די רבי. Which one is right? ווער איז געווען די רבי, ווער איז געווען די תלמיד? זאגט די גמרא אבימי מסכת איתעקרא איתעקרא ליה. אבימי האט פארגעסן מסכת מנחות, ואתא קמיה דרב חסדא לאדכורי גמרא איז ער געקומען פאר זיין תלמיד זאל אים דערמאנען די מסכתא. פרעגט די גמרא, אויב אבימי געווען דער רבי, ולישלח ליה וליתני גביה, זאל דער תלמיד קומען צום רבי'ן, פארוואס דארף דער רבי פארן צום תלמיד? זאגט די גמרא, סבר, אבימי האט געהאלטן, הכי מסתייעא מילתא טפי, טאמער איך וועל אהין פארן, איך וועל זיך מוטשען, ס'וועט אנקומען זייער שווער, but I'm gonna have to travel, און גיין אין א האטעל, whatever ס'וועט זיין, די גאנצע וועג מיט די פערד און וואגן, מיט א אייזל, איך וועל אנקומען שווער, ממילא וועל איך געדענקען די לערנען בעסער. די גמרא זאגט דאך די famous מימרא יגעתי ומצאתי תאמין, אויב עס קומט אן שווער, קען, איז דא א special סייעתא דשמיא, זאלסטו גלייבן אז האסט מקבל געווען, אבער טאמער עס קומט אן גרינג געדענקט מען עס נישט, ממילא איז ער געפארן צום תלמיד, even though ס'פאסט אפשר נישט, אבער ער האט געוואלט געדענקען. נאר בעצם ס'איז א גרויסע חידוש, ווייל על פי פשטות פארשטייט מען וואס מיינט יגעתי ומצאתי, אז מען מוטשעט זיך אין א סוגיא, מען ארבעט אריין שעות רציפות, דעמאלס וועט מען מצליח זיין. אבער די וועג וויאזוי רשי דא איז מסביר, נישט נאר די עצם לערנען, נאר any זאך וואס שוואכט אפ די גשמיות, די גוף פון די מענטש, אפילו מיטן פארן צו לערנען, נישט די עצם לערנען, די פארן צום לערנען גייט אויך העלפן. דא איז די זעלבע זאך פארקערט, ווען מען לערנט אויף א, ווען מען איז זייער comfortable מיט די, ביי א swimming pool, וואס אפשר קען זיין מען קען טרעפן א היתר, but it's probably not די ריכטיגע וועג, די עיקר כח הלימוד קומט אן ווען עס קומט אן שווער. און ס'גייט אוועק די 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 זכרון און קומט ווערט שטערקער דורך די יגיעה, דאס איז די goal, ס'זאל זיין יגעתי ומצאתי, ס'זאל נישט אנקומען אזוי לייכט, נאר obviously מ'דארף לערנען אויף א באקוועמע אופן ס'זאל זיין הרחבת הדעת, אבער מ'זעט עפעס א special ליבשאפט, א special כח פון זכרון ווען מ'לערנט מיט א אין א שווערע מצב. ס'די ר' משה חיים מאנדלבוים עליו השלום געווען א גרויסער תלמיד חכם, ער האט געזאגט אז ס'דא א famous מדרש תורה שלמדתי באף היא שעמדה לי, די תורה וואס איך האב געלערנט ווען ס'איז נישט אנגעקומען לייכט, דאס איז מיר געבליבן צו שטיין, so אפילו עס איז אנגעקומען שווער, דאס האב איך געדענקט אזוי ווי ס'דארף צו זיין. so ער האט געשריבן א גאנצע קונטרס פון דברי תורה וואס איז אים איינגעפאלן אויף די F train בשעת ער איז געפארן קיין מאנהעטן, און ער האט גערופן די קונטרס תורה שלמדתי ב-F אויף די F train, א גאנצע לומדישע זאך, א real, אזוי ווי ר' משה חיים איז געווען א גרויסער תלמיד חכם. so מיט די צייט איז אמאל געווען א עלטערע איד, ער איז געשטאנען מיט א גרויסע שווערע פארצייטישע גמרא שטייענדיגערהייט, פרעגט מען אים, רבי איד פארוואס זעצט איר זיך נישט אוועק, עס איז דא קלענערע גמרות, לייכטערע גמרות, האט ער געזאגט יגיעת התורה, מ'דארף זיך מוטשענען ביים לערנען, now it sounds like a joke, אבער לכאורה דא זעען מיר פון דעם, יא there is something to it, יש דברים בגו, מ'זאל לערנען אפילו עס קומט נישט אן אזוי גרינג. די מהריל שטייט, די תלמידים האבן אים, עס ווערט געברענגט אז תלמידי פון די מהריל האבן צוגעגרייט אזא רינדעכדיגע טיש אויף wheels, אז ס'זאל קענען זיין, מ'זאל נישט דארפן יעדע מאל אויפשטיין און ברענגען דער ספר יענער ספר, נאר מ'האט אנגעפילט דער טיש רינדעכדיגערהייט פון ספרים, און מ'האט עס געקענט דרייען, און אזוי איז ער אנגעקומען צו יעדע ספר וואס ער האט געדארפט. אבער ער האט עס מבטל געווען, ער האט געזאגט ניין, ס'פעלט מיר יגיעת התורה, ער וויל זיך מוטשענען צו פארשטיין, ס'דארף נישט אנקומען גרינג, מ'דארף אויפשטיין, גיין ברענגען א ספר, נאך א ספר, על כל פנים, פארדעם איז ער געפארן צום תלמיד, ער זאל האבן די יגיעת התורה. על כל פנים, so מ'האט פארשטאנען דא פארוואס דער תלמיד האט געלערנט מיטן רעבן, איז back to the story, פארוואס האט אבימי געלערנט, פארוואס ער האט געלערנט ביי רב חסדא. now, רב זירא האט געזאגט פגע ביה רב נחמן, רב נחמן האט געטראפן אבימי בשעת ער האט געלערנט מנחות אין בית מדרש פון רב חסדא, אמר ליה האט ער אים געפרעגט, כיצד קומצין, וויאזוי גייט צו די process פון קמיצה, אמר ליה האט אבימי גענטפערט מכלי זה, געוויזן אויף א כלי וואס ליגט אויף די floor, ווען דאס וואלט געווען א כלי שרת, וואלט מען געקענט מאכן קמיצה פון דעם. אמר ליה רב נחמן זאגט צו אבימי וכי קומצין מכלי שעל גבי קרקע קען מען דען מאכן קמיצה פון א כלי וואס ליגט אויף די floor? אמר ליה האט ער געזאגט ניין דמגבה ליה כהן א צווייטער כהן זאל עס אויפהייבן אזוי וועט עס זיין גוט. so רב נחמן האט געפרעגט די שאלה טאמער קמיצה אויף א קרקע איז א פראבלעם און ער האט אים געזאגט ניין ס'איז נישט כשר א צווייטער כהן דארף עס אויפהייבן. האט רב נחמן ווייטער געפרעגט כיצד מקדשין את הקומץ וויאזוי מאכט מען קמיצה וויאזוי ווערט נאכדעם וויאזוי ווערט עס הייליג נאכדעם וואס מ'האט געמאכט די קמיצה? אמר ליה האט ער געזאגט נותנן לכלי זה, ער האט ווידער געוויזן אויף א כלי וואס ליגט אויף די floor, לייג עס אריין אין אזא סארט כלי אזוי וועט עס ווערן הייליג. האט ער געפרעגט, וכי מקדשין קומץ בכלי שעל גבי קרקע, קען מען דען יוצא זיין מיט א כלי וואס איז אויף די floor? אמר ליה האט ער אים געענטפערט, דמגבה ליה כהן, א כהן זאל עס אויפהייבן. אמר ליה האט רב נחמן געזאגט צו אבימי, אם כן אז די כלי וואס מען האלט, וואס מען מאכט די קמיצה, די כלי וואס מען מאכט הייליג דורך אריינלייגן די קמיצה אין דעם, דארף זיין אין די האנט פון א כהן, ס'קען נישט זיין אויף די floor, קומט אויס, הצרכת שלושה כהנים, גייסטו דארפן האבן דריי כהנים פאר די process, איינער זאל האלטן די כלי בשעת מען מאכט די קמיצה, איינער זאל מאכן די קמיצה, און דער דריטער זאל האלטן די כלי ווי מען לייגט אריין די קמיצה, דארף מען דען האבן דריי כהנים? אמר ליה, וואס איז די פראבלעם? איתהו צריכי שלשה עשר, זאל זיין 13 כתמיד אזוי ווי ביי די קרבן תמיד. די משנה יומא רעכנט אויס ס'איז געווען 13 כהנים וואס האבן געהאט involvement אין די process פון דינען די קרבן תמיד, so דריי איז א פראבלעם? איך וועל דיך ווייזן אנדערע קרבנות וואס מען האט געדארפט האבן 13, so ס'שטערט מיך נישט. זאגט רבי זירא ווייטער, ער דערציילט אז רב נחמן האט געפרעגט צו אבימי אויף די פסק אז די קמיצה און די אריינלייגן אין די כלי שרת דארף די כהן עס האלטן, ס'איז נישט גענוג אז ס'ליגט אויף די ground. איתיביה איך וועל דיר פרעגן א קשיא, אונז האבן געלערנט אין א משנה, זה הכלל, שטייט דא ווייטער אין די מסכתא דף י"ב עמוד א', ס'דא א כלל לגבי שלעכטע מחשבות, מחשבת פסול אדער פיגול ביי די קרבן מנחה, כל הקומץ, anybody וואס טוט א important part פון די process, ער מאכט די קמיצה, ונותן בכלי, ער לייגט אריין די קמיצה אריין אין א כלי שרת, והמוליך ער נעמט עס צו די מזבח, והמקטיר, ער נעמט די, ער איז מקריב די קרבן, די קומץ אדער די לבונה, ס'איז איינע פון די עבודות, און ער האט אינזין בשעת מעשה, לאכול דבר שדרכו לאכול, צו עסן די שיריים אויף א וועג וואס וואס טויג נישט, so די משנה רעכנט אויס דארטן אז any וויכטיגע זאך, חוץ למקומו חוץ לזמנו, גייט פסל'ן די קרבן, ס'וועט ווערן פיגול, און טאמער גייט מען עס עסן וועט מען זיין חייב כרת. so די תנא רעכנט דארטן אויס די עבודת המנחה, ואילו מגביה לא קתני, there is no mention אז איינער דארף האלטן, ס'דארף זיין א כהן וואס האלט די כלי, וואס בשעת די קמיצה, בשעת'ן טראגן, whatever די אלע זאכן, אויב מען דארף האבן אז די כהן זאל עס האלטן, וואלט דאס אליינס אויך געדארפט זיין א חלק פון די עבודה, און א מחשבת פיגול וואלט געדארפט קאליע מאכן. די פאקט אז די משנה רעכנט דאס נישט אויס, sounds אז ניין, דאס הייסט נישט קיין עבודה, די כהן דארף עס נישט האלטן, און ממילא קען עס זיין אפילו אויף די קרקע. זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה ווייל תנא סנא תנא סדר עבודת נקי, די תנא האט אנגעכאפט דארטן די סדר, די process, ולא סדר כהנים, זיין goal דארטן איז נישט קלאר צו מאכן וויפיל כהנים ס'דארף זיין. so אין די שיטת מקובצת איז ער מסביר אביסל בעסער בשם די רבינו גרשון, אז די תנא רעכנט נישט אויס דא נאר exclusively די מעשה העבודה, אויפהייבן די כלי די preparations, even though מ'דארף עס האבן, דאס איז נישט considered די עבודה. so איך וויל זאגן באמת עס וועט נישט העלפן קיין מחשבת הכהן וואס האלט די כלי זאל קענען קאליע מאכן, it's not considered די עבודה. think about, לאמיר זאגן ס'איז נישטא קיין מעיל אין די בית המקדש, און מ'גייט נעמען א הצלה member, ער וועט גיין מיט lights און sirens, און ער וועט גיין מיט א escort און ער וועט ברענגען די, ער וועט ברענגען די מעיל. גייסטו זאגן ער קען אויך קאליע מאכן? ניין, it's גראדע important פאר די עבודה, מען קען נישט טון די עבודה אן דעם, אבער דאס הייסט נישט קיין עבודה ממילא גייט נישט קיין מחשבת פיגול קאליע מאכן. so מען האט דא גערעדט וועגן געבן פעטש, איז דא א גרויסע מחנך וואס איז busy מיט קירוב רחוקים, ער הייסט רבי רחמיאל מילסטין, האט ער דערציילט בשעת ער איז געווען א בחור אין קעמפ איז די lifeguard געווען אביסל א א וויכטיג מאכער, א וויכטיגע בחור, א עלטערע בחור, א real important person איז א lifeguard, און ער געווען, היינט וואלט מען עס גערופן א שטיקל עסקן נמרץ, א real very cool dude, א real וויכטיגע מענטש. זאגט ער אפאר יאר שפעטער האט ער געטראפן דער בחור, און ער האט געזען ווי דער בחור איז completely נתהפך לאיש אחר, ער איז געווארן א ערנסטע בן תורה, מסתמא שוין חתונה געהאט, אבער ער איז געווען א שטארקע בן תורה, ווייסט אלעמאל דא די מענטשן, whenever you meet them האבן זיי א גוט ווארט צו זאגן, א גוטע דבר תורה, ער איז געלעגן אין לערנען, ער איז געווארן א עכטע בן תורה. און ער איז נתפעל געווארן פון די וויכטיגע וויכטיג מאכער איז ער געווארן אזא בן תורה, האט אים געפרעגט tell me what happened over here? האט ער געזאגט באמת שעמט ער זיך, אבער טאמער דו פרעגסט וועל איך דיר זאגן, איך ווייס איך גיי פארשעמט ווערן but I'll say it anyway, האט ער געזאגט אז יענע זומער ווען זיי האבן געווען צוזאמען, איז געווען נאך א בחור וואס איז געווען מיין עידזש, א שטארקע בן תורה, א real בן תורה, ער איז געווען א גוטע חבר מיינע, אונז האבן אמאל געשמועסט, now I was the cool guy, במילא האב איך מיך ערלויבט, איך האב געלאזט פאלן עפעס א באמבע, עפעס א ווארט וואס איז געווען totally out of whack, ס'איז בכלל נישט געקומען. און something happened that I totally did not expect, די איידעלע בחור האט מיך דערלאנגט א פראסק אין פנים. ס'האט גענומען אייזערנע כוחות איך זאל אים נישט צוריקגעבן. איך בין געווען סאך שטערקער ווי אים, סאך מער געבויט ווי אים, אבער איך בין מלא כעס, but I controlled myself. איך בין מורא'דיג פארשעמט. ס'איז אדורך אפאר טעג איך האב נישט גערעדט קיין ווארט צו אים. איך בין ברוגז, היתכן, איך האב אים נישט צוריקגעגעבן, אבער ס'האט אים זייער שטארק געבאדערט. ס'איז אדורך אפאר טעג און איך האב מיך בארואיגט און איך האב אנגעהויבן טראכטן what's going on over here, דער בחור איז דאך א איידעלער בחור, ער איז א זיידענער מענטש, ווי קען זיין ער איז געקומען צו אזא מדריגה מיר צו געבן פעטש? ביז איך האב געטראכט אז ס'מוז זיין אז ס'האט אים באמת געבאדערט, די ווארט וואס איך האב אים געזאגט האט אים אמת'דיג צושטערט. אויב אזוי אז א מענטש קען זיין אזוי איידל ס'זאל אים אזוי באדערן, this has to be more to it, כ'האב מיך אריינגעלייגט אין לערנען און ער האט זיך מעורר געווען ביז ער איז געווארן א חשוב'ער חשוב'ער מענטש. now איך זאג נישט אז ס'איז א עצה טובה מ'זאל גיין טיילן פעטש פאר מענטשן, you never know the other guy might give you back א מתנה בחינם, אבער על כל פנים אויב איינער האט יא געגעבן, איינער געבט דיך א מוסר שמועס, even though מתחילה טוט עס וויי און טראכסט ווער איז דער מענטש וואס מישט ער זיך אריין, מיט דעם אלעם, think about it for a moment, שטעל דיך אפ פאר א מינוט, טראכט, אפשר, אפשר, maybe there's something to it, אפשר איז כדאי אויסצוהערן, and things could change for the better. לאמיר ווייטער רעדן וועגן קמיצה. בעו מיניה מדרב ששת, האט מען געפרעגט א שאלה פון רב ששת, מהו לקמוץ מכלי שעל גבי קרקע? now, ס'איז די זעלבע שאלה, ס'איז נאר פשוט א אנדערע נאמען, א אנדערע אמורא האט געפרעגט די שאלה. אמר ליה האט רב ששת געזאגט, פוק חזי, גיי ארויס אינדרויסן, זע מאי עבדין לגו וואס מ'טוט אינעווייניג אין די היכל. so it's a slight oxymoron. פוק חזי, גיי ארויס אינדרויסן און זע, מאי עבדין לגו וואס מען טוט אינעווייניג. ס'איז א אינטערעסאנטע לשון, על כל פנים, ס'איז געווען א מסורת אין די סדר העבודה וואס מען טוט אין די היכל, שטייט דארט אין די משנה, ווען מען האט exchanged די לחם הפנים יעדע שבת האט מען דאך exchanged די 12 ברויטן plus די לבונה. so וואס איז געווען די process? ארבעה כהנים נכנסין, צוויי כהנים גייען אריין אין די היכל, שניים בידם שני סדרים, each פון זיי האט געהאלטן זעקס א tower פון ברויטן, ושניים בידם שני בזיכין, און צוויי פון זיי האבן געהאלטן צוויי בזיכין פון לבונה, each האט געהאלטן איינס. וארבעה מקדמין לפניהם, פאר זיי איז אריינגעגאנגען צוויי פיר אנדערע כהנים, שניים ליטול שני סדרים, צוויי האבן ארויסגענומען די אלטע ברויטן, און שניים ליטול שני בזיכין, ארויסנעמען די אלטע בשמים. עד כאן המשנה. so די תנא דערמאנט דא, מ'האט אראפגענומען די בזיכין פון די לבונה פון די טיש directly, ז' עמוד בית. ואילו מגביה את השולחן לא קתני, ס'איז נישט געשטאנען אין ערגעץ אז מ'דארף אויפהייבן ס'זאל זיין נאך כהנים וואס זאלן האלטן די טיש בשעת מ'נעמט אראפ די ברויט. זעסטו אז נעמען די בזיכין פון די שולחן איז אויף די איז okay ווען די טיש איז אויף די ערד און מ'דארף עס נישט האלטן. נאר די לבונה און די בזיכין ווען מ'רעדט וועגן די ברויט איז similar צו די קומץ לגבי די אנדערע מנחות. ארויסנעמען די בזיכין איז parallel און equal צו די קמיצה פון די מנחה. היות מ'קען ארויסנעמען די לבונה פון די טיש בשעת די טיש שטייט אויף די floor, לכאורה די זעלבע זאך אז די קמיצה פון די מנחה זאל זיין כשר בשעת די כלי איז אויף די floor. זאגט די גמרא ניין, ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל אונז האבן שוין געלערנט א reason עס אפצושטופן, ווייל לאו אמרי סתם האבן מיר דען נישט געלערנט דארט אין א משנה דארט אין י"ב עמוד א' אז סדר עבודות נקוד, אונז האבן נאר אויסגערעכנט די main characters פון די process פון די עבודה, מ'רעכנט נישט אויס יעדע כהן וואס איז געווען involved, און ממילא איז זייער מעגליך אז א כהן האט עס געהאלטן ס'זאל נישט זיין אויף די floor. אויב אזוי הכא נמי לגבי די משנה וואס רעכנט אויס די כהנים וואס האבן מסדר געווען דארטן לחם הפנים און אוועק נעמען די אלטע, סדר עבודות נקוד האט מען גערעדט וועגן די main exclusive characters וואס האבן געטון די actual עבודה אבער די שאר די גבאים די עקסטרע זאכן האט מען נישט אויסגערעכנט so ס'איז נישט קיין ראיה אז די ברויט איז געווען directly אז די שולחן איז געווען אויפן טיש. פרעגט די גמרא מי דמי, וויאזוי קענסטו compare ן איינס צום צווייטן? התם, ביי די משנה פון זה הכלל כל הקומץ, לא נחית למנינא דכהנים, מ'איז נישט אריינגעגאנגען אין די exact detail וויפיל כהנים זענען געווען involved. אויב אזוי קענסטו זאגן עס איז געווען נאך 100 מענטשן. אבער הכא ביי די משנה פון די לחם הפנים וואס ר' ששת ברענגט א ראיה, נחית למנינא דכהנים, רעכנט אויס א פונקטליכע חשבון, שטייט ארבעה כהנים נכנסים, פיר זענען אריינגעגאנגען, four means four, נישט מער. און אם איתא אויב ס'איז אמת אז ס'דארף זיין נאך א כהן וואס זאל האלטן די שולחן, ליתני מגביה וואלט געדארפט שטיין דער וואס איז געגאנגען הגביה און צוצולייגן צו די count פון די כהנים וואס מ'האט געדארפט האבן. היות די תנא האט ארויסגעשריבן א exact number מיינט עס א exact number און obviously ס'איז נישט געווען נאך מענטשן involved. אלא שמע מינה קומצן בכלי שעל גבי קרקע מ'קען מאכן די קמיצה אזוי ווי ביי די שולחן אפילו עס ליגט אויפן טיש און ס'וועט זיין כשר. שמע מינה האסט א גוטע ראי' פון דעם. אמר רבא, פשיטא לי, דאס איז פשוט, כ'האב נישט קיין ספק אז קומץ מכלי שעל גבי קרקע, מ'קען נעמען קמיצה פון א כלי וואס ליגט אויף די floor, שכן מצינו בסילוק בזיכין, אזוי ווי מ'זעט ווען מ'האט ארויסגענומען די בזיכין פון די שולחן, האט מען אזוי געטון, עס שטייט די number, ממילא ווייסט מען אז ס'איז נישט קיין פראבלעם פון די ערד. אזוי אויך, מקדשין במנחה, אז מ'קען מקדש זיין די original קידוש, ס'ווערט הייליג ווען די מענטש ברענגט די סולת און די שמן פון די הויז, ער לייגט עס אריין אין א כלי שרת פאר מ'מאכט די קמיצה, בכלי שעל גבי קרקע אפילו די כלי ליגט אויף די ערד שכן מצינו בסידור בזיכין, מ'זעט אז די זעלבע זאך אז מ'האט עס נישט געדארפט אויפהייבן בשעת מ'האט עס מסדר געווען, so that's also א fact, מ'קען מקדש ס'ווערט הייליג אפילו די כלי ליגט אויף די ערד. וואס איז יא א שאלה? בעי רבא, די שאלה וועט זיין, קידוש קומץ אז מ'האט מקדש געווען די קומץ אין א כלי שרת, וואס דאס איז נישט דא similar אין די לחם הפנים וואס מ'זאל קענען ארויסלערנען דערפון, אין other words, נאכדעם וואס מ'האט אראפגענומען די בזיכין פון די שולחן, ס'איז א, דאס איז parallel צו די עבודה פון די קמיצה ביי די אנדערע מנחות, לייגט מען עס נישט אריין אין א אנדערע כלי עס מקדש צו זיין, נאר מ'נעמט עס אזוי און מ'גייט עס מקטיר זיין פון וואו ס'איז געווען. מאי, וואס איז די הלכה דא? מעג די כלי זיין אויף די כלי שרת אדער נישט? since דו האסט נישט קיין מלמד פון די בזיכין ווי דאס איז געווען ביי די שולחן, what are the rules לגבי די שאלה? בעי רבא קידוש קומץ האט עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת וואס איז נישטא ביי די לחם הפנים, מאי, וואס איז די הלכה? קען עס זיין אויף די ערד אדער נישט? צי זאג איך, ממנחה ילפינן לה, מ'גייט עס ארויסלערנען פון די מנחה, אין other words, פון די קידוש וואס שטייט, די original קידוש ביי די קרבן מנחה, און אזוי ווי די ערשטע קידוש איז כשר ביי א כלי אויף די floor, אזוי אויך די קידוש הקומץ נאך די קמיצה איז אויך okay אויב ס'איז אויף די floor, או מדם ילפינן לה, אדער מ'דארף עס ארויסלערנען פון די קבלת הדם ביי א קרבן ביי די זבחים ביי די בהמות, וואס דאס איז א parallel עבודה וואס מ'טוט similar צו די מנחה. so לאמיר געדענקען, ס'דא פיר עבודות ביי די מנחה און each פון זיי איז similar צו די עבודה ביי א בהמה. די קמיצה איז equal צו די שחיטה. מקדש זיין די קומץ אין א כלי שרת איז אקעגן מקבל זיין די בלוט אין א כלי שרת. ברענגען די קומץ צו די מזבח איז אזוי ווי ברענגען די בלוט צו די מזבח. מקטיר זיין די קומץ איז אזוי ווי שפריצן די בלוט אויף די מזבח. so ממילא, just like די קבלת הדם איז נישט כשר מיט א כלי וואס איז אויף די ground, מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק ושחט את בן הבקר לפני ה' והקריבו בני אהרן הכהנים את הדם, דער והקריבו מיינט ס'איז א מצוה דער כהן זאל עס טון מיט א כלי, ער זאל עס טון, אזוי אויך, ס'הייסט ער דארף עס האלטן, אזוי אויך די קידוש הקומץ וועט נישט זיין כשר טאמער ס'וועט זיין אויף די floor. זאגט די גמרא, הדר פשטה נאכדעם האט רבא פושט געווען די שאלה אז מדם ילפינן לה, מ'לערנט עס ארויס פון די קבלת הדם פון די זבחים און ממילא קען מען נישט מקדש זיין די קומץ נאך די קמיצה טאמער די כלי ליגט אויף די ערד. פרעגט די גמרא, מי אמר רבא הכי, האט דען רבא געזאגט אז מען מוז עס האלטן, מען לערנט עס ארויס פון די זבחים, והא איתמר, אונז האבן געלערנט, קומץ שחלקו בשני כלים, טאמער האט אריינגעלייגט א האלבע קומץ אין איין כלי, א האלבע שיעור, און נאכדעם די אנדערע אין א צווייטע כלי, איז א מחלוקת אמוראים, רב נחמן אמר אינו קדוש ס'איז גארנישט געשען ס'דארף אלעס זיין אויף איין מאל אין איין כלי, ורבא אמר קדוש, ס'העלפט אפילו ס'איז נישט געווען די גאנצע שיעור אין איין כלי. יעצט, דער זעלבער רבא, ואם איתא, אויב ס'איז אמת אז רבא זאגט אז מ'קען לייגן די קומץ אין א כלי, אז מ'לערנט ארויס די לייגן די קומץ אין א כלי, אזוי ווי מ'דארף טון ביי די דם זבחים, לילף מדם, וואלט די הלכות פון די זבחים געדארפט אויסלערנען נאך א הלכה, אז ס'מוז זיין די גאנצע שיעור אין איין כלי. אויב אזוי, קען נישט זיין אז א האלבע קומץ זאל ווערן מקודש ווען מ'האט עס געטון אין צוויי שלבים. זאגט די גמרא, הדר מאי רבא מאי היא, ניין, רבא האט חרטה געהאט פון די פסק, האט מודה געווען צו ר' נחמן, די קומץ ווערט נישט הייליג נאר טאמער ס'האט די גאנצע שיעור, פארוואס? ווייל מ'לערנט עס טאקע ארויס פון זבחים, ס'מוז זיין די גאנצע שיעור אויף איינמאל. פרעגט די גמרא ודם מנלן דלא קדיש לחצאין, וויאזוי ווייסט מען טאקע אז זבחים ווערט נישט הייליג טאמער ס'איז א האלבע שיעור? זאגט די גמרא דתני ר' תחליפא בן שאול, ר' תחליפא בן שאול האט געלערנט, מ'רעדט דארט וועגן א ברייתא וועגן די מי חטאת, די מי חטאת איז די אש פון די פרה אדומה וואס מ'לייגט אריין די הייליגע וואסער מיט דעם און מיט דעם גייט מען מטהר זיין די וואס זענען געווארן טמא טמא מת. זאגט דארטן די ברייתא, קידש פחות מכדי הזאה בכלי זה ופחות מכדי הזאה בכלי זה, טאמער מ'האט אריינגעלייגט א האלבע שיעור אין איין כלי א האלבע שיעור אין די צווייטע כלי, לא קידש איז עס נישט געווארן הייליג ווייל אפילו גייסט עס צוזאמען לייגן אין איין כלי, ס'וועט האבן די שיעור גייט עס נישט ווערן כשר להזאה ווייל די דין פון די מי חטאת אז ס'ארבעט נישט קיין קידוש נאר ווען די גאנצע שיעור איז אויף איינמאל. ואיבעיא להו האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה בדם מאי וואס וועט זיין ביי די דם פון די זבחים אויב מ'האט מקבל געווען די בלוט אין צוויי אנדערע כלים each פון זיי האט א האלבע שיעור, צי זאג איך אז ס'קען שוין נישט ווערן הייליג אדער אדער נישט? צי זאג איך אז די בלוט ווערט נישט הייליג ווייל ס'איז נישט מקובל געווארן אין א גאנצע שיעור אויף איין כלי אדער קען זיין ס'איז נישטא אזא דין ביי די דם זבחים? די יסוד הספק איז, צי זאג איך הלכתא היא אז די דין פון די מי חטאת איז א הלכה למשה מסיני און הלכתא לא ילפינן מ'קען נישט ארויסלערנען פון הלכה למשה מסיני, הלכה למשה מסיני איז exactly אזוי ווי דו האסט עס געהערט מ'קען גארנישט נישט קען נישט זיין קיין רבי פאר אנדערע הלכות נאר אזוי ווי משה רבינו האט געלערנט אויב אזוי ביי זבחים וועט עס נישט זיין, או דילמא אדער קען זיין התם מאי טעמא ביי די קידוש מי חטאת what's די reason ס'מוז זיין א גאנצע שיעור, נישט אלץ הלכה למשה מסיני נאר ס'איז א לימוד פון א פסוק, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ולקח אזוב וטבל במים והזה, די ווארט במים מיט א פתח אונטער די בית איז משמע אזוי ווי מיט די ה' הידיעה, מיט די famous וואסער, מיט די וואסער וואס מ'האט שוין דערמאנט פריער וואס שטייט א קידוש המים שטייט אין פסוק ונתן עליו ער זאל לייגן אויף די אפר פרה מים חיים, די פסוק וויל אונז לאזן הערן אז בשעת מקדש זיין די וואסער דארף זיין א שיעור וואס איז ראוי צו טובל'ן דארטן די אזוב און צו שפריצן מיט דעם. אין other words, קען זיין די דין איז נישט פון הלכה למשה מסיני נאר כ'לערן עס ארויס פון א פסוק, פון די פסוק וטבל במים, אויב אזוי הכא נמי לגבי בלוט שטייט אויך די זעלבע לימוד, והכתיב שטייט אויך ביי די פר חטאת וואס מען פארברענט וטבל בדם, וטבל הכהן את אצבעו בדם, מיט א פתח, דאס מיינט מיט א ה' הידיעה, עס דארף זיין די גאנצע שיעור דארטן פון ווען מען האט עס מקבל געווען, און אויב מען לערנט ארויס איינס פון צווייטן קען דאך ארויסלערנען בלוט ווייל ס'איז א פסוק, איז נישט קיין הלכה למשה מסיני קען איך יא ארויסלערנען די בלוט פון די מי חטאת ואיתמר אונז האבן געלערנט אויף דעם אמר רבי זריקא אמר רבי אלעזר אף בדם לא קידש נאר טאמער ס'האט די גאנצע שיעור האבן מיר דריי זאכן וואס האבן similar הלכות מקבל זיין די בלוט ביי א קרבן מקבל זיין וואסער פאר די אפר פרה אדומה די מי חטאת און קמיצה each פון זיי איז דא א שיעור ס'דארף זיין די גאנצע שיעור אויף איינמאל ס'קען נישט זיין combined פון צוויי האלבע שיעור. אמר רבא, תניא נמי הכי מ'האט אויך אזוי געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק וטבל הכהן את אצבעו בדם והזה מן הדם שבע פעמים, דרש'ן איך אזוי, וטבל, דער כהן זאל לייגט ארויף די בלוט אויף די פינגער, ולא מספג, נישט ער זאל נעמען פון די זייט פון די כלי פון די ברים, ער דארף עס איינטונקען אין די בלוט. בדם, מיינט מיט די בלוט וואס איז שוין געווען דארטן פריער, שטייט נישט בדם, נאר בדם, די famous בלוט שיהא בדם שיעור טבילה מעיקרא, עס דארף זיין די גאנצע שיעור פון אנהייב, ווייניגער ווי דעם וועט עס נישט ווערן הייליג. מן הדם, מן הדם שבענין, די גמרא וועט שוין זאגן וואס דאס מיינט ווייטער. אבער דאס זעהן מיר אין די ברייתא, פון די ווארט בדם לערן איך ארויס אז די בלוט ווערט נישט מקדש נאר טאמער ס'איז געווען די גאנצע שיעור פון אנהייב, אזוי ווי רבי אלעזר האט געזאגט. זאגט די גמרא, האסטו צוויי לימודים, האסט בדם און וטבל, ואיצטריך למכתב וטבל ואיצטריך למכתב בדם. ס'וואלט נישט געווען גענוג איינס, פארוואס דאי כתב רחמנא וטבל, ווען די תורה וואלט נאר געשריבן וטבל, נישט די ווארט בדם, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, אף על גב דלא קיבל שיעור מעיקרא אפילו ס'איז נאר געווען א האלבע שיעור מ'האט צוזאמגעלייגט דורך צירוף it's also good, האט די תורה געשריבן בדם, בדם, מיט די famous one, ס'דארף זיין די גאנצע, ס'דארף זיין די גאנצע שיעור. כתב רחמנא בדם, ס'דארף זיין א שיעור שלם פון אנהייב. ואי כתב רחמנא בדם, ווען די תורה וואלט נאר געשריבן בדם און נישט די ווארט וטבל, הוה אמינא וואלט איך געמיינט אפילו מספג אפילו ער טוט עס אזוי פון די זייט פון די ברים איז אויך גוט ס'דארף נישט זיין גע'טובל'ט. כתב רחמנא ניין ס'דארף זיין וטבל, מ'דארף איינטונקען די פינגער אינעווייניג. now, די דריטע זאך וואס מ'האט דא דערמאנט, ס'דארף זיין מן הדם, מן הדם שבענין. וואס מיינט דאס? זאגט די גמרא, די ברייתא מיינט צו זאגן מן הדם שבענין למעוטי מאי, וואס קומט ער דא ממעט זיין? וועלכע בלוט איז נישט גוט? אמר רבא למעוטי שיריים שבאצבע, בלוט וואס איז געבליבן, מ'האט געשפריצט איין מאל מיט די פינגער, ס'איז געבליבן אביסל בלוט אויף די פינגער, דאס איז שוין נישט גוט, דארפסט עס איינטונקען יעדע מאל, והזה מן הדם לערנט אונז ס'דארף זיין פון די בלוט וואס איז געשטאנען פריער, וטבל הכהן את אצבעו בדם, די original בלוט, די גאנצע שיעור, די דארט ווי ס'דא די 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 bulk of די בלוט פון דארט זאלסטו עס טון, נישט פון די בלוט פון די פינגער, אין other words האט מען עס געשפריצט איין מאל, ס'איז נאך געבליבן אביסל בלוט, קענסטו נישט טון די צווייטע שפריץ, דארפסט עס איינטונקען separately. זאגט די גמרא מסייע ליה לר' אלעזר, דאס איז די ברייתא איז א ראיה צו ר' אלעזר, דאמר וואס ער זאגט שיריים שבאצבע, די בלוט וואס איז איבערגעבליבן אויף די פינגער פסולין זענען פסול פאר נאך א שפריץ. אמר ליה רבין בר אדא לרבא, אמרי תלמידיך אמר רב עמרם, דיינע תלמידים האבן נאכגעזאגט אין נאמען פון רב עמרם, תניא, אז מען האט געלערנט אין א ברייתא, מען רעדט דארט וועגן די בלוט וואס מען האט געשפריצט אויף די מי חטאת, אונז האבן עס געלערנט דארט אין מסכת זבחים נישט אזוי לאנג צוריק, שטייט דארטן לגבי די חטאת שטייט ואשר יזה מדמה על הבגד, אשר יזה עליה תכבס במקום קדוש. Any בלוט וואס מ'איז געגאנגען אויף די בגד דארף מען אויסוואשן אין די עזרה אויף א הייליגע פלאץ. ממילא, היה מזה, טאמער דער כהן האט געשפריצט די דם פרים פון די שעירים הנשרפים, וניתזה הזאה מידו, עס האט אראפגעטראפט פון זיין הענט, איז עס געגאנגען אויף א בגד, אם עד שלא הזה, אויב מ'האלט נאך פארן טון שפריצן די בלוט, טעון כיבוס דארף מען עס אויסוואשן, ווייל די בלוט וואס האט אראפגעטראפט אויף די בגד איז געווען ראוי צו שפריצן, אויב אזוי איז עס הייליגע בלוט און מ'דארף עס אויסוואשן. טאמער ס'איז געגאנגען משהזה, מ'האט שוין געענדיגט שפריצן, אין טעון כיבוס דארף מען שוין נישט וואשן, ווייל די בלוט, מ'האלט שוין נאכן שפריצן, איז שוין נישט ראוי צו גיין אויפן מזבח, ממילא דארף מען עס נישט אויסוואשן. עד כאן הברייתא. נאר מאי לאו, לכאורה מיינט די ברייתא צו זאגן אז ס'ווענדט זיך עד שלא הזה און משהזה, עד שלא גמר הזאתו, ער האט נישט געענדיגט אלע הזאות, און משגמר הזאתו ווען ער האט געענדיגט אלע, דעמאלס דארף מען נישט האבן קיין כיבוס. לכאורה מיינט די ברייתא צו זאגן אז דא אין דעם ווענדט זיך עס, האט ער געענדיגט אלעס אדער נישט. קומט אויס לכאורה אז די ברייתא לערנט ווילאנג ער האט נישט געענדיגט אלע הזאות איז any בלוט וואס גייט אויף די בגד אפילו פון די שיריים פון די פינגער איז אויך הייליג און מען דארף עס אויסוואשן. שמע מינה, לכאורה האבן מיר פון דא א ראיה, די שיריים שבאצבע אז די בלוט וואס ליגט אויף די פינגער כשרים זענען יא כשר, ווייל טאמער ס'וואלט נישט געווען כשר וואלט מען עס נישט געדארפט אויסוואשן, so די ברייתא לכאורה איז א סתירה צו וויאזוי רבא האט מסביר געווען אז שיריים שבאצבע אז פסולים ווייל איך זעה לכאורה אז מ'דארף עס אויסוואשן אז מ'דארף עס אויסוואשן זעהט מען אז ס'איז נישט פסול. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה, מ'קען לערנען אביסל א אנדערש פשט, עד שלא הזה משהזה קען מיינען אביסל א אנדערש. עד שלא יצתה מידו הזאה, ווילאנג ס'איז נישט, ער האט נישט געשפריצט צו די פרוכת פון די בלוט וואס איז אויף די פינגער, די בלוט דארף מען אויסוואשן, טעון כיבוס דארף מען אויסוואשן, ווייל ס'איז נאך ראוי צו שפריצן. משיצתה הזאה מידו, טאמער ס'איז שוין געווען, די בלוט איז שוין געווען אויף די פינגער, וניתזה ממה שנשאר, און ס'האט אראפגעשפריצט פון וואס ס'איז איבערגעבליבן אויף די פינגער, אין טעון כיבוס, איינמאל די בלוט איז שוין געשפריצט געווארן, איז נאך געווען אויף די פינגער, איז שוין נישט ראוי צו שפריצן, ממילא it's not a problem. לויט דעם קומט אויס פון די ברייתא אז די שיורי הדם אויף די פינגער זענען פסול פאר נאך א שפריץ, אזוי ווי רבא האט געלערנט, היות מען קען נישט מסביר זיין אזוי די ברייתא, איז שוין גארנישט שווער אויף רבא. so די חילוק וואס האט זיך געטוישט, אנהייב האבן געלערנט פשט אין די ברייתא, גמר הזאתו מיינט ער האט געענדיגט אלע הזאות וואס מען דארף טון against די פרוכת, לא גמר כל ההזאות מיינט ער האט נאך, ס'איז נאך דא אביסל בלוט אויף די פינגער פון די פריערדיגע הזאה דארף מען עס נאך אלץ אויסוואשן ווייל ער איז נאכנישט finished, לכאורה איז משמע דלא כרבא, נאר ער דארף שפריצן נאכאמאל אפילו ער האט נישט איינגע ער קען שפריצן נאכאמאל אפילו ער האט נישט איינגעטונקען די פינגער נאכאמאל. און די מסקנא לערנט מען ער דארף עס אפווישן, מ'וועט באלד זען, יא, מ'דארף אפווישן די פינגער יעדע מאל, good point יאסי. Now, אין די מסקנא זעט גייט מען זען, די ברייתא זאגט אם הזה אין צריך כיבוס מיינט אז אויב האט ער געשפריצט מיט די פינג מיט די פינגער דארף ער שוין נישט וואשן, even though ס'איז נאך דא ער דארף נאך שפריצן נאך אפאר מאל, אבער בלוט פון די פינגער וואס מ'האט שוין געשפריצט פון דעם, די וואס האט אראפגעטראפט דארף מען נישט אויסוואשן, ווייל די בלוט האט מען שוין געשפריצט איז שוין נישט ראוי להזאה, אויב אזוי האט עס נישט די powers און די חומרות, מ'קען עס אויסוואשן שפעטער ביי זיך אינדערהיים. איתיביה אביי האט אביי געפרעגט א קשיא פון. ער דארף יעדע מאל אפווישן די פינגער אין די כלי, מ'וועט שוין זען. ער דארף זיך אפווישן און נאכדעם טוט מען עס נאכאמאל. לאמיר גיין לאמיר גיין ווייטער, כ'וועל דיר ווייזן נאך אביסל. איתיביה אביי האט אביי געפרעגט א קשיא, אונז האבן געלערנט לגבי די שפריצן די דם פרה אדומה, גמר מלהזות האט געענדיגט די פרה אדומה, מקנח דא exactly, מקנח ידו בגופה של פרה, האט ער געדארפט אפווישן די הענט אריין אין די body פון די פון די קי, כדי צו פארברענען די בלוט וואס איז געווען מיט דעם, ווייל אפילו די בלוט דארף מען אויך פארברענען, די פסוק זאגט, ושרף את הפרה לעיניו, דער כהן זאל זען ווי מען פארברענט די קי, את עורה, די skin, ואת בשרה, און די פלייש, ואת דמה, און די בלוט, על פרשה ישרוף, so ממילא דארף מען פארברענען די בלוט. איז משמע פון די משנה, גמר אין, דווקא ווען דער כהן האט שוין געענדיגט שפריצן, דעמאלס דארף ער clean ען זיין האנט. לא גמר, לא, אבער ווילאנג ער האט נישט געענדיגט אלע הזאות דארף ער נישט clean ען די האנט, איז משמע ער דארף זיך נישט אפווישן צווישן איינס און צווייטן. איז משמע פון די משנה אז די דם פרה אדומה וואס בלייבט אויף די פינגער איז כשר צו נוצן נאכאמאל ווייל דו דארפסט עס נישט clean ען. אויב אזוי קען מען נישט זאגן די שיריים פון די פינגער זענען פסול ביי די חטאת פנימיות אזוי ווי רבא האט געלערנט. אמר ליה האט רבא געענטפערט צו אביי, נעם עס אריין גיי איך זאגן אז די שיריים פון די פינגער זענען פסול. און יא, מען דארף שפריצן דם פרה אדומה דארף מען זיך אפווישן יעדע מאל צווישן יעדע שפריץ. ווען די משנה זאגט ביי פרה אז ווען די כהן האט געענדיגט אלע הזאות ווישט ער זיך אפ די הענט איז משמע אז ער דארף עס נישט טון נאר צום סוף, איז גיי איך זאגן אז גמר ווען ער ענדיגט די גאנצע שפריצן, מקנח ידו גייט אפוואשן זיין גאנצע האנט פון די בלוט וואס איז דא אויף דעם, נישט נאר די פינגער. לא גמר ווען ער האט נאכנישט געענדיגט אלע שפריצן נאר ער האלט יעצט צווישן איין שפריץ צום צווייטן, מקנח אצבעו, גייט ער אפווישן די פינגער, in other words נישט ער גייט זיך clean ען, ער גייט עס געבן אזא וויש אריין, אריין אין די כלי אריין, like a swipe, ס'זאל נישט זיין קיין סאך בלוט. פרעגט די גמרא בשלמא גמר מקנח ידו בגופה של פרה, גאנץ זאך ווען דו זאגסט אז מ'גייט זיך אפווישן די הענט, די גאנצע האנט אריין אין די גוף פון די פרה, נאכדעם וואס מ'האט געשפריצט אלע שפריצונגען, גייט אראפגיין פון די הר הזיתים ווי מ'האט געשפריצט קעגן די היכל, און יעצט גייט ער גיין צו די פלאץ ווי מ'גייט פארברענען די קי, דכתיב שטייט אין פסוק ושרף את הפרה לעיניו, און ממילא ער דארף דארט נישט שטיין. אלא לא גמר מקנח אצבעו, ווען רבא פסק'נט אז אויב מ'האט נישט, אפאר מ'האט געענדיגט אלע הזאות, צווישן איין שפריץ און צווייטן, דארף מען זיך אויך אפווישן די פינגער, במאי מקנח, where exactly does it do it? עס קען, doesn't make sense אז עס איז אראפגעלאפן יעדע מאל, עס זאל אראפגיין כדי אריינצוכאפן די בלוט אריין אין די skin אז מ'זאל עס קענען פארברענען. יעדע מאל גייט אראפגיין פון אויבן די הר הזיתים צו דארטן ווי מ'האט עס פארברענט אונטן, it doesn't make sense. אמר אביי, ניין, נישט אז ער האט עס אריינגעווישט אריין אין די קי אליינס, נאר בשפת מזרק. ער האט עס אריינגעווישט אין די כלי אזוי ווי מען האט פריער געשמועסט, כדכתיב אזוי ווי עס שטייט אין פסוק, די מ'רופט אן די כלים כפורי זהב, וואס עפעס כפורי? כפורי איז א לשון פון clean ען, ווייל אסאך מאל האט מען זיך אריינגעווישט צווישן איין שפריץ און צווייטן, האט מען געווישט די פינגער אויף די כלי, ס'הייסט קינוח, מ'האט זיך אפגעווישט די בלוט פון די פינגער, נישט מ'האט זיך אריינגע clean ט אריין אין די skin פון די קי. די פסוק אין די וואך אין די פרשה שטייט למען תספר באזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים וידעתם כי אני ה'. נאר לכאורה על פי דקדוק הלשון וואלט געדארפט שטיין וידעו כי אני ה'. again, די רעדסט צו די טאטע, די זיידע וואס דערציילט פאר די קינדער די ניסים וואס איז געווען אין מצרים, מען ארבעט אריין און ממילא גייען זיי וויסן כי אני ה'. וואס איז די וידעתם וואס מען רעדט וועגן די טאטע? זאגט די הייליגע בעלזער רב עליו השלום אז דא ליגט א גרויסע סגולה. א מענטש דערציילט פאר די קינדער, נישט נאר די קינדער גייען גלייבן, נאר די טאטע'ס אמונה וועט אויך ווערן שטערקער. א מענטש זאל נישט זאגן, ווער בין איך צו פארציילן, איך פארשטיי נישט, איך בין א ארבעטס יונגערמאן, איך ליג נישט אין דעם, איך, מיין אמונה אליינס איז נישט אזוי שטארק, וויאזוי קען איך עס איבערגעבן, ניין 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 ניין, די תורה זאגט דו זאלסט דערציילן, למען תספר באזני בנך ובנך ובן בנך, דו טו דיינס, דו טו, די תורה זאגט דיך א סגולה, דו טו דיינס, דו דערצייל, רעד וועגן אמונה, רעד וועגן יציאת מצרים, וידעתם, דו אויכעט עס ווערן קלארער מיט דיין אמונה, דיין אמונה וועט ווערן שטערקער דורך דעם כי אני ה', ווייל דו עסט רעדן דערוועגן, צו די קינדער עסטו אויך ווערן קלארער, on that note, thank you for listening and have a wonderful day.